Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Violeta Parra nisqata, imarayku iskay suscriptores mañarimunku kay takiy runasta, suscriptorespa sutin kashan Cristian Fernández, pinche güey culero, paykunarayku uj takiyta kay takiy runaman uyarikusun. Chantapis ñawripusaykichis uchikitan kay biografianta, imaraykum mana qonqananchischu tiyan pichus kay takiy runa, chayman hina qankuna imatachus yachankichis kay takiy runaman qhelqarimuychis. Hinallatataj apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribekamunku kay canalman, pichus chaskita apachimuwanku, paykuna kanku. Winston Wall, Oxymoron Digital, allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis mañariman qhawanankuta kay canal chay chhika videos karisan, hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus uyariy qhawariy munanku, chayman hina noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlarisa Castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Violeta Parra a petición de dos suscriptores. Ellos son Cristian Fernández y Pinche Güey Culero. Por ellos vamos a disfrutar una de sus canciones de Violeta Parra. Así también se los voy a leer un poquito de su biografía, porque ya anteriormente hemos leído un poco más extenso y así también se les he leído algunas preguntas que se hacen algunos usuarios en Google. Y también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, y ellos son Winston Wall, Oxymoron Digital, que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo en este canal, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vean las reacciones que hay aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales igual. Así también les invito a a ellos que sugieran las canciones de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Bueno, sin más que decir, vamos a leer un poquito de la biografía y luego nos vamos al... Dice, Violeta del Carmen Parra Sandoval, San Fabián de Alico de San Carlos, actual región de Ñuble, Chile, 4 de octubre de 1917, La Reina, Santiago, 5 de febrero, nombre español, Violeta Parra Sandoval, nombre de nacimiento, Violeta del Carmen, y padres Nicanor, ya todo eso pueden ir en Wikipedia y profundizar. Así también les invito, como siempre, a que comenten todo lo que ustedes saben de Violeta y de la canción que vamos a escuchar. Ahora sí, nos vamos al video. El título del video es La jardinera Violeta Parra. La jardinera en quechua sería Paugar, Huaytapata, Inquil. Hay diversidad de palabras que se puede decir dependiendo exactamente a lo que queremos especificar al decir la jardinera, porque en la jardinera se puede sembrar como flores, como hortalizas y muchas otras cosas para el consumo. Entonces, dependiendo a eso, podemos decir paugar o huaytapata. Huaytapata es normalmente a los sembradíos de hierbas aromáticas y muchas cosas así. Inquil, jardinera de frutos, dependiendo. Ya veremos de qué se trata la canción y según a eso yo les voy a comentar y ustedes también comenten. Eso es la intención de ver los vídeos, ¿no? Qankuna llaqtamasis imatachus kay takiy uyariskuspa qankuna t'ukunkichis chayta chaskita hina qhelqamuwaychis noqa ñawris. Kunan qallarina uyariyta kay takiyta, chantapis niyman kay llimp'iypi imaynachus kay Violeta karishan paypatacha kay kawsaynin kanman, imaynachus kanqa kay takiy. Lo que digo, gente, como la portada vemos, no sé si es la portada o no lo sé, pero veo que se trata de ella, pues y algo de su vida será, ya veremos. Ahora sí. Para olvidarme de ti voy a cultivar la tierra. En ella espero encontrar remedio para mi pena. Aquí plantaré el rosal de las espinas más gruesas. Tenderé lista la corona para cuando violeta azul, clavelina roja pa' mi pasión, y para saber si me corresponde, desojo un blanco manzanillón. Si me quiere mucho, poquito, nada, tranquilo queda mi corazón. Qué bonita la canción. Es como decir que la conexión con la Madre Tierra siempre está entre nosotros, ¿no? ¿Por qué? Porque es una forma de encontrar paz quizás en ella, el querer disfrutar al sembrar, no sé, todo tipo de flores, hace una conexión, porque sabemos que las flores es parte de este mundo y también le gusta muchísimo a las mujeres. Y muchas veces, pues, él si me quiere, no me quiere, y también muchas veces el amor, cuando un hombre está enamorado, pues lo que demuestra es con un ramo de rosas, con las flores que le gusta a la chica, trata de seducirla, ¿no? De esa forma. Quizás Violeta Parra ha llegado a un momento, porque estaba ya tan cansada y harta, pues ha encontrado un poco de paz sembrando, pues, en la tierra, no lo sé. Trato de entenderla porque la jardinería a muchas personas les relaja. No lo toman como un trabajo, lo toman como un relajo, como una forma de conexión con la tierra, ¿no? Noqa nini llaqta masi imaynatachus kaynin, tukuy t'ikasta paykuna tarpusqa chay hallp'anmi, chayman hinani tukuy t'ika imapaqchus pay tarpun, chayman hinataq takimun sapa huk t'ikata nimun kay qunqanaypaq, kayta munakunawaykipaq, chay imaynachus pay pachamamawan ñapis hap'ikunman hina, chayman hina thasnikun, chayman hinataq t'ukurispa pay kay hinatapuni kunan llakikuni kunan sapa t'ika kanqa yuyarinaypaq nispay. Ichapis kay kawsaypi qankuna wakin runas munakuptin hamunku huk t'ikawan munakusqayrayku apamuyki kayta nispa qusunkichis t'ikasta, chayman hinataq sapa t'ika niman llakipaq, kusiypaq, munakuypaq, tukuy imapaq tiyan t'ikaqa. Chayman hina noqa nini ichapis kay kawsay noqanchis t'ikas munakuspaqa wakinkuna muskhirinku, wakinkuna ni ay yuyarichiwan kay runata o kay t'ika aparisaq kay wawa tatay wañupun cementeriopi yuyarikunchis runamasinninchista pitachus munakurqanchis chayta. Chayman hina nillanitaq wakinkunas tarpunku t'ikasta mana llank'aynapaq hinachu, sino thasnikunankupaq, sunqunkuta kusisqa kanankupaq. Y kunan uyarinallapuña. Creciendo irán poco a poco los alegres pensamientos. Cuando ya estén florecido, irá lejos tu recuerdo. De la flor de la amapola seré su mejor amiga. La pondré bajo la almohada para dormirme tranquila. Para mi tristeza violeta azul, clavelina roja pa' mi pasión, y para saber si me corresponde, desojo un blanco manzanillón. Si me quiere mucho, poquito, nada, tranquilo queda mi corazón. Es evidente que ella en un momento, con todo lo que está mencionando, pues quería eliminar todos esos sentimientos negativos y sembrar quizás ha sido una forma de querer eliminar y al mismo tiempo al ver florecer todas esas flores, pues sentir la alegría de que sí se puede borrar, ¿no? Pero también decir que en esta vida todas las flores tienen un significado para las personas. No todas son el mismo significado, eso también les diré, porque no a todas nos gusta las mismas flores. Por ejemplo, la rosa sí, en el mundo entero lo asimilan con el amor, porque es rojo, porque es bonito, por todo. Y quizás Violeta Parra con lo que ha hecho, pues lo que estaba haciendo es eliminar todo lo que tenía acumulado en su ser, yo puedo decir. Y al mismo tiempo es una mujer que interpreta muy bien lo que canta. Al mismo tiempo, como toca ella, yo no sé si ha pasado cursos de guitarra, yo creo que no, porque muchas de las personas de esa época son innatas. Empezaron a tocar a oído, a aprender a sacar las melodías. Es que es una mujer que ha dado mucho y al mismo tiempo ha recibido muy poco. Eso es lo que puedo decir, eso es lo que siento. Noqa nini llaqtamasis kay kawsaypi tukuy t'ikas niyman kay runas masinchispaq wajina kanman imarayku. Noqanchispaq ichapis kay puka rosa nisunman munasqa. Tukuy kay pachapi chay pitachus munakunchis chayta apanchis. Chantapis tukuy t'ikas makikinchu sapa ujpaq wajina. Wakinkuna wañuqtin runa masinchis waj t'ikas apanchis imarayku chay t'ikas munakurqa kawsay kawsasaqtin chayman hina tukuy ima ruwanchis. Chayraykus nini sapa uj t'ukurinku wajinata t'ikata qhawaspa imaynatachus kay pay tarpun sunquypaq munakuypaq llakiypaq tukuy imapaq kikinta. Chayman hina nuqa nini ichapis kay warmi hina tarpusqa payqa tukuy imatachus kay pachapi llakikuynin tarpurqa chayman t'ikaqtintaq kusikurqa qunqaniña nispa. Chayman nillanitaq imaynatachus pay takin ancha llakiyniyuq chantapis imaynatachus guitarrata waqachin sumaq ichapis nuqa nini ni creenichu rinanta yachay wasiman imarayku pay ichapis sapitan yachaqakun kay guitarra waqachiyta imarayku sumaq uyarispa ningrinwan imaynatachus waqariq chayman hina ichapis astawan sumaq yachaytawan pay sumaq ñawpaqman rin kay takiywan. Qankuna yachankichis kunan uyarinallapuni. Cogollo de toronjil, cuando me aumenten las penas, las flores de mi jardín han de ser mis enfermeras. Y si acaso yo me ausento antes que tú te arrepientas, heredarás estas flores, ven a curarte con ellas. Para mi tristeza violeta azul, clavelina roja pa' mi pasión, y para saber si me corresponde, desojo un blanco manzanillón. Si me quiere mucho, poquito, nada, tranquilo queda mi corazón. Bueno, gente, yo estaba esperando a que siga más la canción, pero se terminó. Bueno, ha sido una canción muy cortita, pero al mismo tiempo muy expresiva de todos sus sentimientos de ella. Para mí es una conexión que trató de hacer con la Pachamama, como siempre, una forma de decir siento esto y la única forma es de eliminar haciendo florecer mediante un jardín todo lo malo, ¿no? Y volverlo bello. Esa es la conexión que hizo Violeta Parra para mí. Y como siempre voy a dejar el link donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan a verlo, ya de ustedes si quieren suscribirse, porque no es el canal de Violeta Parra. Noqa nini llaqtamasis kay takiykama imaynatachus pay kay kawsaypi chay hina llakisqanta Pachamamawan parlarin kaykunan tarpusqay t'ikasta chanta wiñaqtin sumaq phanchariktin kay t'ikasqa tukuy nanay chinkanqa imarayku kusisqa kasaq nispa nin. Chayman hina noqa nini pay mamantapis hina Pachamamata parlarin. Hinallataq nini saqesaq maypichus kay video qhawarisanchis chay canal saqesqa qankuna rinaykichis qhawarimunaykichis qankunamanta suscribikuy munankichis chay, mana canalninchu Violeta Parrajpata. Kay kamalla allin pachi waj video kamalla masis.